Udah itu, Riza, berubah tu kan rasa-rasa yang tentang semua orang punyo nak. Alah ya. Jadi, itu pesan ka Rizal lah. Nah, lah, ya, yang tanggung jawab yang kau ka si Rizal mah. Iya. Nai! Ndak ka pai kau, Nai? Oh, si Rizal lah. Lalu ah. Ian. Yo, ya. Ko Rian ah. Si Rizal lah, kanyo bawa Adiang pindah dari sekolah mah. Jadi juo pindah Rizal mah? Iyo lah. Ini kan rumah patang kan alas sudah. Oh, iyo. Nah, jadi daripada lamo tinggal. Alah, ya, aku lah siap, ya. Alah, Nai? Alah, ya, aku siap. Lah. Ah, iyolah, ya. Inilah alasnya kami tak boleh. Ah, jadi. Alah, pekan depan, Nai. Bas, rumah tinggal. Bila pai dulu ya. Iyo, kalau nak yo, jan lupo pasan ayah nak. Berangkat dulu ya, Bang. Yo, jadi yo, Bang. Ayah, pamit dulu ya. Ada. Ayah, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah, ko rumah baru ang lah. Jadi, Nai, mulai hari kini, awak tingga di siko. Ah, masuak lu. Assalamualaikum. Aduh. Nai? Nai? Samanjak awak apo ni? Samanjak awak nikah, alun pernah awak apo ni? Sumbayang bajamaah. Kok pas Isya? Ambiak, ambiak lah. Ila. Minta tolong abang ciek nah, eh. Buek abang kopi. Ih, buek surang. Apo? الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hamba yakin, ya Allah, perjodohan ini terjadi pasti ada campur tangan Engkau, ya Allah. Bila memang Engkau merestui semua ini, ya Allah, hamba mohon, ya Allah, bukakanlah pintu hati istri hamba, ya Allah. Kuatkanlah hati hamba dalam menjalani cobaan Engkau ini, ya Allah. Jangan, ya Allah, Engkau biarkan hamba gagal, ya Allah, sebagai suami. Amin. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Eh, gawat, Mak. Apo kabar, Da? Alhamdulillah, kabar baik. Indak, Bang? Dia sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, ya. Ah, iya, iya. Ah, apo patang, Bang? Sasudah minum teh daun gambia patang? Ubek awak patang? Ya. Oh, alhamdulillah bana lah. Oh, lah awak cubo sagaleh. Ah, baransua sakik paruik yang kampuang awak tu mah. Ah, ya. Baransua. Ah, ko namuah rumah jo kan. Ah, cubo galeh, cubo yang bungkuih kaduo. Ah, pinggang ko, ayo ni raso agak apo sajo lah. Pokoknyo cocok lah di awak istilah tu, alhamdulillah. Dari ma apo itu dah, mukasuik, baa caro, apo, mambuek itu? Onde, kalau untuak mambuek yo, nak mambuek, dak lo lah, tapi urang awak tu, urang lantai gitu lah. Oh, gitu mantap, ah. Ah, iyo. Ah, itu dah. Pasan lah ambo 10 bungkuih lai. 10 bungkuih lai dah? Ah, iyo. Ah. Ciek, duo. Ini murah dah. Ah, samo patang. Samo patang, yo? Ya, ah, samo dah. Ah, iyo, alhamdulillah, makasih banyak dah. Ya. Pilihan. Ko, selain dari sakik pinggang ambo tadi jo paruik tadi, ini apo yo, apo yo? Oh, khasiat, eh? Khasiatnyo? Banyak dah, kalau untuk khasiatnyo banyak. Ah, ko dah, di siko bisa udah baco-baco, Pak. Oh, banyak, ah. Banyak dah. Ah, tu. Tapi yo dah, kalau untuk penyembuhan, yo harus rutin lah tiap hari. Harus rutin lah. Yo herbal alami. Ah, gitu. Iyo, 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 iyo. Mantap, Umar. Halo, assalamualaikum. Iya, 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 Umi lagi siap-siap ka santai awak batamu. Kan di tampek biaso, kan? Ah, iya, tunggu santai, di. Ah, assalamualaikum. Lumayan. Assalamualaikum. Pintu tabuka. Nai. Nai. Ah, lah cari deh. Lah sore hari, nasi dak ado, samba dak ado. Cek, dari patang yo, sampai kini. Kalinya sih dari tadi. Waalaikumsalam. Menurut Islam, istri yang keluar rumah tanpa mendapatkan izin dari suami adalah dosa yang sangat besar. Maka ia mendapat laknat dari malaikat. Bahkan jika dilakukan hanya dalam 1 detik saja. Serah. Astagfirullahaladzim. Biaso aja. Sudah balaki raso deh. Hah? Iya. Iya. Itu makonyo, itulah resiko dijodoh-jodohkan. Mendingan samo awak datang, kan? Itu baa jadinyo hubungan awak ko? Bilo ka Naila caraian laki Naila tu? Bang, kalau mintak carai Naila dari waktu dakek ko, alun bisa lai, Bang. Alasannyo baa? Alun bisa baa? Atau Naila tu lah suko ka inyo? Indak, indak gitu doh. Tapi kini iko perjanjian awak patang baa? Iko lah melebihi perjanjian awak ma Naila, ya. Cuma buek aja masalah gitu di muko inyo tu, ah, salahnyo, nyo caraian Naila mah. Alun bisa lai, Bang. Alah, kecek alah, suko Naila samo inyo, alah. Wah, cewek-cewek tu ah. Penting lah. Bang. Abang. Cewek. Yo, apo lai? Abang tahu kan, Naila tu cuma sayang samo abang. Tapi tolong Naila, anggi kepercayaan ko untuk berapa bulan, untuk bisa maninggaan dari Rizal tu. Berapa bulan? Bara bulan? 10 bulan. Itu lamo loh, Naila. Dek nan galak. Kau tahu den panik den nah. Kau tahu banda namo. Kena banda mah banda. Banyak lah. Panik den pulo. Manggaduah. Tantu awak bacewek ko lah. Alah, mah ado gara-gara anak ketek. Mano apo lo bagai, berang lo bagai. Tapi kan sih lah. Nai. Gagah bana laki Naila tu. Penasaran lah, ya. Ini mau sobok lah. Jan, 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 jan. Salah, eh. Eh, alah lo, Bang. Hah? Pulang se awak dulu lah. Pulang? Lah jam bara biko? Alun lah dulu mah pulang-pulang. Biko pulang dari Rizal lai. Berarti takuik samo Rizal lo? Nah, kayak gitu, Bang. Pulang lah. Ya, pulang. Bang, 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 bang. Iko, Bang, numpang ngamen, Bang. Oh, numpang ngamen, Bang. Ngamen. Iyo, Bang. Oke, Bang. Assalamualaikum, Bang. Salam. Pacaran jo awak, baralek jo urang lain, di situ denai aco tamanuang. Lah mulai galak jaliah soi tabang, samanjak adiak disuntiang urang. Lah mulai galak jaliah soi tabang, samanjak adiak lapeh dari tangan. Oke, Bang, sekian, Bang. Itu lagu galak. Hah? Itu lagu manyindir den tu, Bang. Ndak tahu, Bang, tu. Ha. Iko lagu awak ciptaan khusus untuk urang yang gagal baralek, dari tinggal pacare baralek, Bang. Itu manyindir den tu, Bang. Ah, guno itu tu lagu apoan? Sedangkan iko cewek alah balaki dah. Itu urusan abang, urusan awak tu. Urusan ang, urusan, urusan, urusan abang, yo. Rancak cewek, Bang. Leceh dah. 7 hari 7 malam macam tu lagu tu, Bang. Ya, itu tu yang nyindir lah lagunyo. Alah, Bang. Jan berang-berang jo, dari tadi berang se karajo abang. Ah, ada dia. Ada ti tau. Kau agak bahagia lah. Iyalah. Udah bawa modal abang. Lain tu. Iyalah, lain. Apa asa abang tahu, aku rancak suaro awak dak siko ge awak ngamen. Rancak awak di jatah tu ngamen ya. Laku ge yang lah suaro. Cewek lain tapi bacikik. Apa eh? Ni dia. Dia. Rancak dia, dia. Lain, lain. Bayang tu. main balagu, manyindia awak lah. Ayo, cepat, cepat lah pulang lah. Aman lah, ya. Cepat lah pulang. Ikut. Ikut. Ayo, pulang, pulang lah ya. Eh, Nila. Nila. Eh, Nila, baa kaba? Abang harus basobok samo Rizal. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nai, ado tamu. Bukalah pintu, Nai. Biaso sih, biaso sih, inyo tu dikecekan, atau kawan dakek kek, atau saudara kek, gampang kek. Tahu lah, eh. Sia tu, Nai? Suruah masuak lah. Iyo, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, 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 masuak. Duduak, duduak, duduak. Ya. Tommy. Oh, iya. Jadi ko, Bang, Tommy ko saudara Nila dari Kalimantan, baru tibo soalnyo. Oh. Dah, kalau itu, Bang tunggu sabanta, deh. Nila buek kopi, tak apa. Oke. Yang manis, ya? Ambo Tommy lah, yang sepupu Nela dari Kalimantan. Yo, mungkin dek taragak samo Nela tu sampai ambo ka siko. Oh, dari Kalimantan. Iyo. Apo usaho di, apo, di Kalimantan? Usaho sih cuma, apo, agen lah. Agen, ya. Mapo-po kapa-kapa tanker, Bang. Iyo, iyo. Apo usaho, usaho? Alhamdulillah lah, kan. Alhamdulillah, kan. Alah, alah apo? Alah lamo di Kalimantan? Minimal lah 5 tahun tu dah. 5 tahun, ya? Nah, makonyo dek taragak samo Naila, mangko ambo ka siko kan. Tadanga Naila lah punyo, anu, suami, atau mangko pengen kenal samo Uda gitu kan. Deh, deh, deh. Kayak lah akrab sih nampaknyo, Bang. Iyo, iyolah, akrab lah. Mando mah. Iyo, eh. Eh, manih. Eh, kok manih, Bang? Cubo lah. Boleh. Dah, dah. Ya, minum, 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 minum. Woi, mantap kopi Naila. Alah lamo dah mangicuak kopi Naila. Iyo, baru untuang dah kopi Naila. Minum dah. Ya, ya, ya. Ah, pas lah, pas masuak. Hah? Bajamaah tu lah. Solat dah? Ya. Ndak mungkin lah, cowok cabiak. Mano mungkin solat, eh? Ndak, di rumah aja lah, betul lah. Kalau itu, Uda sumbayang dulu, dih. Iko yang tadi salam dia surang. Ya, kalau itu Uda tinggal sebentar ya. Eh, jadilah. Habis sudah lah. Ya, sudah. Memang masih kau dak ada mangecek, kata Nila. Ni? Iyo, apo salah, eh? Kan, apo salah? Hah? Kacau, kan? Kau tahu Uda tu, baa? Ai, gampang tu, bisa dari dua je. Jadi je mati tu. Ih, apo nak cakap gara-gara juo, eh? Naila tu yang kanai, eh. Oh, berarti takuik. Hah? Ndak sayang samo den doh? Ndak itu, Bang. Alah. Jadilah, kalau gitu ni, Abang, Bisuak salasai masalah ko lai. Janji yo, Mul, yo? Iyo, iyo. Jam 4, di. Oke lah. Kalau gitu minum kopi dulu, Bang. Iya. Allahu Akbar. Kalau den caliak-caliak, ah, tampang e lai dak buruak-buruak bana. Sumbayang rajin, tahu samo agamo, lai ndak ka malapeh awan. Kini ko ajo lah, ndak usah tantang cek tu. Kamu sayang ndak sih, Mul? Sayang. Sayang aku sama kamu, Bang. Jadi kalau memang sayang, tinggal dunia. Tapi perjanjian apa, Bang? Hah? Tapi, kalau untuk meninggal kini, kan bisa, Bang. Kan bisa. Kecek aja urang, dek tu lah sayang, jatuh, tinggal. Iya, sayang sama Abang. Ini ku aja lah. Kamu sayang, kamu lah. Kalau memang sayang, bisuak batamu, di situ lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai lamo datang tu, Mak? Alhamdulillah lah. Dek lah lamo batamu, kan. Lebaran ni pun tahu, kan. Oh, gitu. Minum, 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 minum lah. Ya lah, samo-samo lah. Minum. Onde dah. Ah. Lah, ota lamak lah. Ah, iya. Cuma jam lah bara, jam bara hari. Lah malam bana sagan lah batamu. Oh, gitu. Malam-malam bana gitu. Ah, gini ko, pamit dulu dah. Ah, iyalah. Ah, dah. Capek se Abang pulang lai. Ndak baa, bisuak batamu lah. Oke. Bilo-bilo awak main lah siko lah. Ha? Dah lah. Ah, pamit lah. Ah, iyo. Jan ragu-ragu lah main wari. Ya, ah, dah. Main wari, dek. Makasih kopi ya. Iyo, Bang. Dah lah. Ya. Mari lah, mantan dah kami kaluar deh. Ya, dah. Abang pulang. Iyo. Dah lah, deh. Dah lah. Love you. Iya. Lumayan. Uang untuk belanja Naila. Jangan lupa salurkan. Aduh. Ka cando iko, adiak nan cinto baraliah raso. Dek urang tuo indak picayo, sio-sio batanam cinto. Tuhan, apo rencana-Mu, Tuhan? Agiahlah ambo kesabaran. Samanjak adiak disuntiak urang, hati den lai taibo. Nai. Nai. Alai. Bisuak pagi awak ka rumah ayah lah. Dah tu. Kan lah lamo dah rumah ayah. Dak baa tu doh, Nela mah lah taragak juo samo ayah. Ya. Jadi yang kayak dua bangsa ya. Dari kafe kawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, dah. Ya, adiak tibo. Dah, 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 dah. Masuk, masuk lah. Masuk, masuk. Iya, iya. Iya. Apa kabar, sehat? Alhamdulillah, sehat. Ah, Naila ni kama? Naila, ambiak minum dulu lah. Caliak lah, sadang dulu. Ya. Yuk. Lai ya, sehat ya. Kalau kesehatan baikonyo, namonyo awak lah agak tuo baumua, weh. Damam-damam saketek. Biaso. Usaho baa, Rizal, lai lancar usaho? Kalau usaho ya, alhamdulillah ya, lai lancar. Alhamdulillah ya. Iya, kalau samo Nela kan lai akur-akur ah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah ya. Ya. Hah? Iyo, ado nak mangecek juga samo Ayah agak sadikit. Kan lai kaba baiak tu. Insya Allah kaba baiak. Nah, kalau baiak sampaian lah. Ko, yo, masalah Naila yo. Apo tu? Yo, namonyo kami barumah tanggo namonyo, ya, nah. Itu ado masalah saketek, nah. Ah, itulah, lah hadang ane model tu. Nah, iyo. Ado nak ka Rizal sampaian ka Ayah saketek. Ah, sampaian. Model iko, ya. Iko nan ka Rizal sampaian ka Ayah. Cubolah, Ayah, caliak saketek. Iya, alah Rizal cubo ya untuak manasihati. Tapi mah indak ado barubah. Jadi, kalau manuruik Rizal kini, baa rancak e? Ah, itu ya. Ka Ayah Rizal minta tolong. Jadi, maminta tolong Rizal, sayang, tolong samo Ayah nasihati. Jadi, untuak samantaro kini ya, Rizal tinggal, Rizal tinggal. Model tu, Rizal. Ah, iya. Kalau iyo model tu, Rizal nan ka elok, ah. Jadi, waktu tu, iyolah, ya, syukur untuak nasihati rumah kau. Ah, iya, ya. Itu sama aja sampai tadi, ya. Iyolah, kalau itu, ya, kita pamit dulu, ya. Itu baliak Rizal ni. Iya. Ah, tunggu dulu. Pas, lihat. Lihat. Ayah. Ayah. Ya. Tu si Rizal kalau baliak. Hah, tapi lah baliak, Rizal. Iyolah, ya, awak pamit dulu, ya. Di ma Naila? Eh, Naila bialah minta situ. Oh. Ya, bisuak ya. Ah, jadi. Ya. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Ya. Manga Rizal ya? Itu, ah. Oh. Ado masalah. Alhamdulillah. Iyo, minta tolong lo. Untuak manasihati ibu ambo, untuak barawak yang ambo. Mang baa Naila tu, ya? Ancak imbau situ. Nai, Nai! Naila! Siko lu! Manga, ya? Wah, buang ada itu dulu. Boleh, ya? Duduaklah situ, Mak. Ah, ma dari Rizal tadi, ya? Dari Rizal juo kecek kau lai. Mangapa samo inyo? Banyak lah masalah samo inyo mah. Surang padusi banyak lah masalah bagai. Ya, abang batua, Bang. Abang main berang-berang se, mah. Ndak ado angin, ndak ado ujan, asa nak main berang se. Kau kecek ayah je, ya. Maleh kecek nyo, ya. Iko, baiklah. Jadi, Rizal lah. Kecek nyo, ya. Kecek nyo. Manukul-manukul Naila di rumah. Yo, kawan. Salah, jujur salah Naila. Iyo, model itu caritonyo, Naila. Mangakulah. Indak. Kalau indak, indak mungkin Rizal maanta Naila pulang ka siko doh. Banyak bana masalah dari dulu mah. Kini jujur ajo lah, iyo apo indak? Kama utak kau? Lah saelok itu Rizal dari dulu. Sayang samo Naila. Baduto juo inyo. Buek malu kaluarga. Lah balaki kau. Untuang lah elok Rizal tu mah. Maanta juo pulang ka siko. Kok ndak jahek tadi tu talantaran kau mah. Baa nak ayah ko ya. Kalau manuruik ayah nak, karajo ko iyolah salah gadang bana. Tapi alhamdulillah si Rizal lai masih mangarajoi kaluarga awak ko. Kau gata, Rio. Ayah dak pernah tahu samo perasaan Naila tu. Astagfirullah, nak. Jan tanyo den, untuak asen paja tu. Salalu kayaknyo salasai. Ndak aman kayak itu. Di kama lah Bang tadi. Wan, lagi sabana kawan, itu bini urang wajib lah kawan. Itu yang cari urusan hari tu. Bini urang, cewek den mah, bini urang, bini urang lo. Cek kawan, cewek kawan, tu bini urang tu kawan. Hati-hati, hati-hati, beko. Eh, padian lah, beko dia pikian. Penting inyo milik den, alah disuruah carian bini laki mah. Alah, padian lah. Nolah. Dicampur den nang. Oi, sini. Alah. Ini anjauan dari Naila. Kalau itu udah, ndak bisa udah magagak den udah. Den sayang ka Uda. Aja nanti cini sayang ka itu lah bini urang, Pak. Saya sini udah tak usah. Oke, ah. Oke, ah. Jadi jauh gadang, Mak. Ndak aman gadang. Abang! Baa, lain lagi dulu kalau itu, nak. Lumayan. Kalau tinggi atau sipek, kan nggak usah. Ya. Baa rancaknyo, ya? Rancak, eh? Itu ambiak tahu si Rizal. Kalau aturannyo, kalau dapek mah, yo. Cari tahu lai mainnyo, ya. Laki. Iyo, nak, ko. Telepon lah, eh. Telepon lah. Iyo, ya. Ah, pandai-pandai mangecek ko takajuik lo nyo ko. Iyo, ya. Iyolah. Aku pun, ya. Halo, assalamualaikum, Rizal. Ko Uda. Ko ado kaba buruak, ah. Rizal di ma posisi kini? Naila masuak rumah sakik. Kini kami Iyolah, nak. Mungkin salamo ko iyo salah, yo, nan mararai cinto kalian baduo. Tapi, ayah raso Rizal lah imam yang cocok untuak Naila. Salah ayah indak pernah mananyo Naila baliak. Apokah Nela lai namuah samo baduo. Itulah kadang-kadang bagai. Iyo, itu bukan ayah yang salah. Tapi, itu adalah teguran untuk Naila dari Allah. Memang, sabananyo Naila lah gagal jadi istri untuk dari Rizal, ya. Iyolah, Nak. Mudah-mudahan Nela dalam kajadian ko bisa samo-samo laki rumah. Naila pun minta maaf samo ayah dan abah. Itulah dia. Lai ko bamaaf anak diang. Nyo basangka ajo samo diang. Kalau Naila, ya, sebesar dan sekecil apapun kesalahannya, tetap awak maafkannya. Mah adiak awak. Iyolah, Nek, kan lah samo tahu tu lah. Bani kok ado berang kakak, kok ado berang ayah bagai, itu tu samato-mato sayang ka Naila. Iyo. Waalaikumsalam. Nah. Wah, apo ya? Itulah. Baa carito kok sampai ka rumah sakit ni lah, ya? Carito ni baru samo kakak, eh. Baa? Nyo, mereka dari Rizal. Tadi awak manamui si Tommy. Jadi awak katangkaran situ. Tibo-tibo si Naila manyusul dari balakang. Pas Tommy mangaluakan benda tajam. Mati nyo. Oh, jadi, itu carito lah, eh? Iyo, Zal. Tu, Mila, baa kini? Baa keadaan? Alhamdulillah, udah mendingan dah. Tu, kecek apo tadi, baa kecek dokter? Sehari lagi, Ustaz. Sehari lagi, Ustaz. Yo lah, ya. Ya. Iyo. Kalau lah, minta lah, samo ya, apo lah. Itu istirahat dulu. Biar lah, istirahat. Jadi, yo. Nah, ayah itu, istirahat lah, ya. Baik, nah, ya. Baa, Nek? Pulang ya dulu, Nek, ya. Si Rizal ya, dulu situ. Yalah. Rizal, kalau ya, kau sini lah. Sorry, balik, balik, Bang. Yalah. Lah, Nek. Dadah, Nek. Ya, Abang pulang dulu, Nek. Uda, maafkan Naila, Da. Lah banyak bana salah Naila ka Uda. Bantuak ndak ado istri Uda Naila buek dek parangai Naila. Tapi, Uda tatap juo saba. Naila bajanji ka Uda, akan baraja mode apo jadi istri yang terbaik untuak Uda. Tarimo kasih, Da. Uda imam yang terbaik untuak Naila nan dianggiah Tuhan. Nah, sabagai suami Naila pun, Uda pun nak punya. Tapi sabagai kapala kaluarga, kawajiban Uda mambawa Naila ka jalan. Untuak ka muko, samo-samo baraja. Supayo rumah tangga awak tu rumah tangga yang iduik urip. Samo-samo badoa, samo-samo minta, samo-samo. Insya Allah, dengan izin Allah, Uda akan barusaho untuak jadi imam yang terbaik. Baralek jo urang lain. Galak.